ariko bigashika kandi iyo bishitse bitangaza benshi yo acaririmba indirimbo ivuga ngo umunezero wo kwisi umara akanya gato waca mw'ishamba utazi ugahaca inkono utazi uribuka kera tugira inama rimwe ukinyitirira na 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 uramuzi acaririmba ngo hari abantu bari bafite inyota ndababera amazi hageze ko bamimba baca barancira. Sadbi amagara we ntiyifashe neza. Sadbi kuva hirya y'ejo Sadbi yarinjiye ibitaro. Twashoboye kubona kungurukana bumenyi bwiwe bwa Facebook ndetse Sadbi mbere yo gupostinga ko yashoboye kwandika ngo ndi hospitalize ariko mu minsi yaheze no munsi kwa gatatu ku munsi wa mbere yashoboye gupostinga ifoto ari kwa muganga arashobora kuvuga amajambo avuga ati nukuri muhumure Sadbi amagare wameze neza ariko ku munsi wejo niyo yashoboye gupostinga ari kwa muganga gushikino saa Sadbi mwanya tuvugana ari mu kwa muganga amagara yewe nifashe neza. Yes, Sadbi amagara yewe nifashe neza urabona yuko ari mu maserumu Asan ono munsi harageze yuko tubona yuko ubumwe burashoboka urukundo rurashoboka ariko music industry yacu turiko tuyijana hehe dusaka yuko ishika hehe uno munsi Sadbi canke satura amabafure n'amabuye nabonye abantu kumbuga ngo rukana bumenya sana bariko barandika ngo hayo ni amabuzz urataho nta beze yo kwa muganga acha nibaza eske bigenda gute kugira ngo umuntu aje akore beze arimwo serumu abantu bategerezo kumenya yuko asana amagara n'amazi aseseka ntibayore muratahura iya magara yansaba yanse hako twoza hamwe tugasengera umuntu iyo agwaye ahubwo tugerageza gucreate ikintu gishobora gutuma abantu babona yuko vy'ukuri wa muntu atagwaye ahubwo wa muntu ariko arigirisha jemba numva rero yuko hako wo create ugwanko ku muntu mu bantu wofuma wihorera ego uragitahura. Sadbi rero amagara yewe nifashe neza sana. Sadbi amagara yewe nifashe neza nuko twabivuze nuko twoja ku mavi tukamusengera abakunda Sadbi abakunda muziki muri rusange mu Burundi nuko twoja ku mavi tukamusengera Sadbi yinji bitaro ku munsi wejo ndizera ko ku munsi turatubabwira amakuru ya Sadbi nyine ameze ndetse n'ivyadukundira nitwavanga muri hit connection turekeza kuraba Sadbi nyine amagara nyine ameze hawa tuze kwashikiriza ku munsi wejo ivyo twashe kuganira na Sadbi. Yes nuko yemeze rero Bizimana Abubakar Karum Sadbi satura amabafure n'amabuye amagara yiwe ntiyifashe neza ariko tukiri Asan ku bantu no munsi bakitswe n'amagara naworeka guha imisuhuko mugenzi wacu hano kuri Buja FM niruze naho nyene niwe ajya amakava yose mubona y'abatumire babaje muri Buja FM niwe ayakora ni mu designer mwiza dufise hano muri Buja FM kandi twishimira Asan reka dufata umwanya mwiza tumubwire dupole sana n'imisuhuko ko yaragize isanganya ubu tuvugana arenga mu bitaro kwa David. Ego rana ko yagize isanganya rikomeye kandi operation yabaye ku munsi wejo ariko Imana isimwe ko operation yagenze neza kandi ubona ko n'abaganga bamubaye hafi nukuri Imana imudukirize dusubire kuronka kava nziza
urazi ko benshi bari bamaze iminsi batubaza mbe zino kava muzikoreshereza he ni nganyene kuri Buja FM no musore nganyene asanze akora ngaho kuri Buja FM umva ko yasho kugira isanganya ariko ndizera ko Imana izobikora hanyuma asubire garuka ibintu byo genda neza cyane. Yes, nuko yemeze imisuhuko kuri mugenzi wacu niruze amagara yiwe atifashe neza ariko I'm hope so yuko bigiye kugenda neza inshallah ku bugombe bw'Uwiteka. Asan action then bangagiye hehe yasohoye indirimbo imwe zibiri mbe ko atasuye kandi goragara mbe ari ngam besho ko ribaza ko atari ngam mu gice Burundi arigeze no kuvuga ngo gira je tazini uravyibuka gukora iteramo ariko harageze ko akora ibikorwa n'ukuri Eden Bangano eshara mukumbuye cyane champagne yahinduye izina zgeyitwa Mr Canada nayibonye ujya musaza nakinisha izina agenda ku mwanya Mr Champagne uyahinduye izina ati ubusinyije to Mr Champagne nitwa Mr Canada kandi urazi ko ku munsi wejo twashe kumurongorandera ku murongo wa telefone aratubwira ati muri umwanya nicaye ngaha muri umwanya two turavugana mu kigano Hits Connection ndafise visa yo muri Canada muri 2024 ngiye guteramisha abarundi ndetse n'aba diaspora bose basanza mu gihugu ca Canada. Yes, nuko yemeze ku ruhande rw'uwitwa Mr Champagne canke weso Asan August yegeze inyuma indirimbo yategereza gukorana na troupe Amagaba igiye gusoka kuri w'Imana bivanye n'ibihe twari tumaze iminsi turiko turacamwo vya Miss Erica na Sam Over Mix. Indirimbo ntiyasohotse aho igiye gusoka ku munsi w'Imana. Nindirimbo yitwa Tamba. Auguste Burundi no Musa sanzwe ari hanze igihugu urutse no kugurura isamirizi agiye gukorana na troupe Amagaba. Indirimbo yaraheze n'amasanamu kuri w'Imana atagihindutse ku bugombe bw'Imana. Indirimbo iraje hanze urumva ko yashoboye gukora igikorwa ciza avuga ati nukuri turagandaye reka turindire gato kwanza ikigandaro gihere hanyuma dushobore guhamba bashoboye kwitaba Imana muri no weekend hanyuma inyuma yaho ngiye gusora igikorwa ariko si wenyene n'umuririmbyi B yarafise imigambi ko muri nondwi agiye gusora igikorwa yashoboye kuvuga ati najewe kubera bino bintu tumaze iminsi turimo byo kugandara babe barendiye gato gusa nabo nyene ngiye kwasura ino ndirimbo nari nabemereye nimezaliwa ghetto nikalelewa ghetto namwe mazamba ari mu ndirimbo ya Big Fizzo canke Farias Big from Buterere to Paris ari mu gihugu ca France mu mugwa OGC Nice ndayishimiye Yusuf Nyange umukinyo mu giserukira gihugu Burundi ntamba mu rugamba biciye ku rubuga rwiwe ya postinze indirimbo ya Big Fizzo indirimbo yitwa nimezaliwa ghetto ari kararirimba Nyange agaragaza urukundo kwa MMP canke Big Fizzo mugani Desire. Ndibaza ko ari ikintu ciza cyane ibonye umukinyi w'inamba mu rugamba arafise ico yisigura Isufu Nyange murazi ko asanzwe akinira hariya mu France muri equipe yitwa Nice muri no kino girona ko ariko arabikora neza cyane muri ico gihugu asanzwe akinira hariya mu France ndetse anako na equipe yiwe igifata ikibanza ca mbere umva ko bariko arabikora neza cyane no muri rimvyi Nyange canke Isufu anako yashoye gupostinga ino ndirimbo avuga ati mimi niko mtoto wa ghetto kandi veve turabizi ubuzima yagiye aracamura nako ubuhagaze neza cyane kuri Nyange. Yes, nuko bimeze Dauphin yigeze kuba ari umuririmbyi kuva muri Peace and Love ubu tuvugana amaze indwi zigera kuri zibiri yimukiye mu mugwi wa Christian n'interetse hariya mu gihugu cy'u Rwanda. Ariko anako yari niwe yaramaze kinini niwe yarasigaye amazige muri Peace and Love cyane urazi ko bari banani bamusize hajya baciko bamusize hajya ba Olga bamusize hajya ba Greta bamusize hajya niwe yaramaze kinini ari muri rya mugwi urumva ko nawe nasho kunguruza wasanzwe aba mu gihugu cy'u Rwanda. Yes, nuko bimeze ni Buja FM ni the number one soga station in our country. Jean-Pierre Nimbona Kidum asa nyuma yo gukora tour ku mugabane wa Burayi agiye kuza mu gihugu cy'u Burundi. Urumva ko aje kumara imisi itari mike ariko uraze ko afise igiteramo muri kuno kwezi kwa 12 ndetse n'ivya dukundira
tuzoshobora kubabwira ingene bimeze ariko ni Jean Pierre Kidumu Kibido agiye gukora igiteramo mu kwezi kwa 12. Yes, ntibikiri banga ku nsuro ya mbere tubonye afishe isohotse igaragaza abaririmbyi batatu mu gihe twara tubona afishe ya bane Victoria's Team, David, Chelsea hamwe na Abeli bagiye gutegura igiteramo bise Kainos. Kainos igira kane ndizera ko mbe tugiye kumenya mbe ino Kainos ko hasigaye mu abaririmbyi bake bizogenda gute ndizera ko nabonetse cyo kumurondera kugira ushe kutubwira ino Kainos igira kane ingene izo biteguye nabone. Natasa agiye kubatara koro muri music industry gukwiza 1 million views ku ndirimbo iyo ari kumena Calligraph imbere yuko ukwezi guhera umwanya n'umwanya Natasa araja muri Mill Gang. Urumva ko no muri inzikazi inyuma y'indwi zibiri gusa uno munsi twashe kubona urubuga rwa YouTube tubona ko hasigaye abantu bake gusa kugira ino ndirimbo ishobore gukwiza 1 million ku ndirimbo Natasha zo bwa mbere tubonye indirimbo mu Burundi mu ndwi zibiri gusa ikwije imiliyoni imwe ma views y'amaro. Yes, nukwemeze mukanya turagarutse reka tubone twumvirize zimwe mu ndirimbo ziri kuri plateau nibihanishwa witwa Mr John Mukanya aza kuba ari umutumire yitwa Asan H je nitwa MC Ami Pro canke Ami Proud MC iyi ni Buja FM iyi ni The Number One Soga Station in our country twumvirize zimwe mu ndirimbo ziri